Governu aprova ona dekretu-lei kona-ba kria Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, ne'ebé aprezenta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Liuhusi reuniaun ordináriu Konsellu Ministru, kuarta-feira ne'e iha Palásiu Governu Dili. Iha dekretu-lei ne'e, atu define estrutura no kompeténsia Konsellu Ministru ba delimitasaun definitiva fronteira marítima, ne'ebé konsentra ba esforsu no rekursu ba prosesu negosiál iha Gabinete Fronteira Terrestre no Marítima, iha Gabinete Primeiru-Ministru nia okos. Hodi bele define kondisaun no objetivu nesesáriu hirak ne'ebé fó dalan atu konklui tratadu ne'ebé estabelese fronteira terrestre no marítima ho Indonézia. No aleinde ne'e, apoiu Gabinete Primeiru-Ministru iha negosiasaun ba delimitasaun definitiva fronteira ho Indonézia, Gabinete Fronteira Terrestre Marítima mós sei responsavel tulun Primeiru-Ministru hodi halo konseitu, dezenvolve no implementa polítika ekonomia azúl Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.